Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Yeqsur ngaq-euq aqdui zif-eu lof gur mae, jaqlaer laer maqbaw nar khawf, lof gur-anr ngar nyaer tae taq-awr can ngae, shaqzanq dawqtawvluf dzuif-ir. Uqsanq paq Miqyaer-or, aqmyan dzarceuq ma, zif-eu lof gur dawqpae, ciqcurni nawq yurni, ngar bi yuflar-eu ngaq-anr nuisar biflaf-eu. Yeqsur ngaq-euq aqdui zif-eu lof gur mae, jaqlaer laer maqbaw lar khawf, lof gur-anr ngar nyaer tae taq-awr can ngae, shaqzanq dawqtawvluf dzuif-ir. Uqsanq paq Miqyaer-or, aqmyan dzarceuq ma, zif-eu lof gur dawqpae, ciqcurni nawq yurni, ngaq-anr bi yuflar-eu ngaq-anr nuisar biflaf-eu. Uqsanq paq Miqyaer-or, aqmyan dzarceuq ma, zif-eu lof gur dawqpae, ciqcurni nawq yurni, ngaq-anr bi yuflar-eu ngaq-anr nuisar biflaf-eu, ngaq-anr nuisar biflaf-eu, ngaq-anr nuisar biflaf-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer-euq myawqganq-anr khawqteq khawpir-eu garkawv mae. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Haqgar-ir sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 8, yawhuiq 2 yawnyir 8-anr hawsher, mirtsaq khoertav kharjav-eu pyurshuir dawqtawvluf ngaq-euq ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq myaqmyaq ni Miqyaer-anr maqpov, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu mirnae, ngaq-euq ghawrmawr maqaer, myawqganq maqaer, pyurshuir maqaer, ngar kharjav-eu jeq-aq, dawqtawvluf ngaq-euq taef ma laer noeq-eu mae. Miqyaer nae maqbif nar, tiqjeq-iq maqya nya-eu uqtaf, Miqyaer nae maqbi daefnaeq laf nar, aqdui khawf yawdaef maqdaef nya-a. Teumirnae, mirtsaq khoertav kharjav-eu jeq dawqtawvluf ngaq-euq taef ma. Nawmaf-euq ghawrmawr mawrdo khawf ngaq-euq ma laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Ngeurmae, yawqjeq navluf Miqyaer-euq jeq taef mae. Aqdui-euq ghawrmawr khawf Miqyaer-euq jeq pyeuf-eu baqdanae, Miqyaer aqdui-anr kharbi daef kharbi jawr-eu myanni daefnya jawrnya-eu taef mae. Aqdui yawqha-euq nuinoeq lof-aer tiqjeq-iq maqpyeuf nya, maqtserdov nya. Ngar ngaq-euq nuinoeq lof-aer pyeufnya-awr tserdov nya lawnmr-aq, tiqjawr-iq maqmawq-ir ni aqmyanluf yaguq lof-aer taef-aer pyeuf-awr, tiqjawr-iq maqshir ni daefmawf jawrmawf mir-a. Aerkhawf, heulof-aer maqpyeuf nya-eu baqdanae, aqdui-euq ghawrmawr, aqdui-euq pyurshuir myawqganq dawqtawvluf Miqyaer-euq jeq pyeuf-eu mae. Mirtsaq tanqkhawr, boeqboeq luvluv, khardaef kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer-euq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Kalizaq deuq-aq, Miqyaer-euq myawqganq-anr jeqhmq-awr khawpir-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Pyurshuir myawqganq-euq yawsanr-aq, Miqyaer pyeuf-awr, myawqganq jeqhmq-eu deuq-aq, Kalizaq deuq mae laer maqya ngaer-a. Teumirnae, jan-eu Kalizaq deuq-aq, Miqyaer-euq myawqganq-anr jeqhmq-awr khawpir-eu tsawrhaq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Kalizaq deuq-aq, myawqganq-euq yawsanr maqngeur. Myawqganq-anr jeqhmq-awr khawpir-eu tsawrhaq deuq taefmae. Myawqganq-euq yawsanr-aq, Miqyaer mae. Miqyaer-aq, yawqjeq navluf-eu yawsanr ghaq pyeufmae. Jaceuq-eu sanqbof 135 yawnyir 6, 135 yawnyir 6-anr hawsher. Miqyaer-aq, yawqjeq navluf-eu yawsanr ghaq pyeuf-eu mae. Mq khawr-eu mir khoertav maqaer, iqmalavshav khawr-eu naqdui dui-eu lavshav dawqdan maqaer, aqyawf-euq nuinoeq mrbyan taq-euq mae. Mqdmr khawr-eu jaqlaer mqdzer mirdzer-anr nae aqyawf khaer-anr laf-euq mae. Jaqlaer laerma-anr mqjeq cawqtaev bitaev-awr, piqlanr taq-euq jaqlaer pyaeqdov ghae lef-eu mae. Yawqjeq navluf Miqyaer aqyawf-euq jeq pyeuf-eu mirnae, aqyawf-euq nuinoeq lof-aer aqyawf mrbyan nya-eu mae. Miqyaer-aq, aqdui mawf-eu loq-eu jeq laeqhmq taq-euq mae. Teumirnae, aqdui khar loq-eu jeq lafkhoer, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr Miqyaer-euq bawle yale-eu guiqlanq bifnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Kalizaq deuq-aq, aqcawq hawgeuf dzawgeuf paq-aer, Miqyaer-euq myawqganq yawmuiq-aer yajeq khmq nya-eu mae. Miqyaer-euq myawqganq laer aer-eu jeq ghawqmya jeq jav mae. Miqyaer-euq myawqganq Kalizaq deuq jeqhmq-awr lavsav paq-aer aqjeq jeq jav-eu ta. Tiq, tiqjeq-aq, aryamq mae. Nyiq, nyiq jeq tiqjeq-aq, yawqha nae yataq-euq lafsawq mae. Smr, smr jeq tiqjeq-aq, yawqha bym-awr yawqha nya-eu jeq mae. Heujeq-aq, pyurshuir myawqganq deuq mae. Miqyaer-euq myawqganq Kalizaq deuq yajeq khmq-eu laer aer-eu-aq, heudeuq mae. Miqyaer-euq myawqganq laer aer-eu jeq-aq, Miqyaer-euq mirkhanq huiqlar manrlar-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni zmq-eu jeq mae. Teumirnae, Miqyaer mirkhanq huiqlarni yamr-eu aqsurghaq-euq garta, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni yamr-eu aqsurghaq-euq garta, Kalizaq deuq-eu gar mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer pyurshuir garkawv-anr aerkeuv taq-euq 2350 pov dzaeqni boftaq-euq mae. Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, yawqjeq yawq-eu garkawv myav maqtser, pyurshuir-euq garkawv maeq-awr, yawjeq majeq dawq-anr nae sarcaev sarcaev-aer maeqnaeq-eu yawjeq majeq dawq 38 kawv-anr nae pyur-anr taf-eu garkawv aerkeuv taq-euq 16 kawv byan-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, pyurshuir-anr aerkeuv ngae tiqjawr, pyurshuir zmq-eu-aq, shiqshaq jir paw-anr taef-aer gardanr coeqler-eu taef khawf maqngeur-a. Saflar paw khawf gardanr coeq mae. Aqjeq mirnae aernar, pyurshuir zmq-awr saflar paw-euq gharduq gar yamr-eu mae. Gardanr coeq-eu jeq-anr zmq nar, guiqlanq baw taef-a. Aerkhawf, gardanr maqcoeq ler-eu jeq-anr zmq nar, Jarlif lafkhoer aertaq-euq pyurshuir-aq, yawhaiq jeq dawqtawvluf-eu uqdzanr mae laer aertaq-euq mae. Sarjax yif-eu lafkhoer pyurshuir zmq-awr, Miqyaer-euq myawqganq heudeuq-anr hawpir-awq. Aryamq lafsawq heudeuq-aq, pyurshuir myawqganq-anr dur mae. Aqjox-aer aryamq hawr-eu lafsawq pyurshuir myawqganq-anr dur ta laer aernar, nawr Miqyaer nae bif-eu lafsawq aqjeq jeq yataq te. Guiqlanq dawqmaeq-eu paw laq, saqlaq geuf-eu paw laq, maqngeur nar, mrjaq khawf dawr-eu paw laq, aqcawq-anr cawba-eu paw laq, mirtsaq khoertav shiqshaq jir pi-awr daefle-euq tsawrhaqzaq laer ghae-euq nar, Miqyaer nae bif-euq lafsawq tiq ghaq tiqjeq maqya-euq tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-ar. Teumirnae, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf, yawqhar yawqha Miqyaer nae ngaq-anr bif-eu ngaq-euq lafsawq-aq, heujeq mir-a laer siqnya mae. Teubaqda nae aryamq hawr-eu lafsawq laer aermawf-eu-aq, Miqyaer nawq-anr bif-eu gar khoer hmq-anr aryamq bir-awr mr ghae-awq. Teumirnae, Kalizaq deuq-aq, Miqyaer-euq myawqganq-anr ya haw teq ya haw pir-a laer aer-eu heu, Miqyaer gharduq aryamq ymq-awq. Yawqha-euq uqma gharduq pov-eu aryamq taef-aer taqymq. Nawqnae yataq-euq lafsawq khoerjeq nae Miqyaer gharduq aryamq ymq-awr mr ghae-awq. Nawr aryamq birnya-awr, nawqnae yataq-euq nawq-euq lafsawq khoer nae nawr nya-eu lof-aer nawr Miqyaer gar mr nar, nawr Miqyaer-euq myawqganq-anr hawpir-eu marmar ni ghae-eu Kalizaq tiq ghaq pyeuf taef-a. Nawr-aq, Yeqsur naeq-aer dawqpae taeqni cawq-eu tiq ghaq pyeuf mae. Tiqjawr sar-iq tiqjawr Miqyaer-euq saevdzeuf ya-eu mae. Pyurshuir myawqganq paw khawf guiqlanq ya-eu mae. Pyurshuir myawqganq laer aer-eu heu-aq, shiqshaq jir paw-euq pyur-anr shuir-anr taef-aer aerkeuv maqngeur. Saflar paw aqdui yapaq-aer ghae-eu yawqjeq navluf-anr aermawf-eu ma. Saflar paw-euq pyurshuir myawqganq-aq, nawr iqbax noeqpov noeqpar lar-awr nae Yeqsur-anr jan-eu baqdanae, Yeqsur nawq-anr iqbax pyaeqnaeq-awr, nawr kakhof jeq ya-euq mae. Kakhof-eu jeq ya-euq mirnae, nawq-euq saflar mqmaq maqbyav yarzir yadaef ni, Yeqsur nawq-anr bif-eu mae. Nawr saflar yadaef-eu yaghaq-eu baqdanae, mq khoertav mirkhanq-anr mqmaq maqbyav yarzir yajawrgar uvkeuv ler nya-eu ya-euq mae. Heu-aq, saflar paw-euq pyurshuir myawqganq nawqnae ya-euq jeq pyeuf mae. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 21, yawhuiq 6 yawnyir 21-anr khawrsher, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Nawr nawqnae pyurshuir myawqganq kharpov uiqtaq-euq gar, nawr nawq-euq nuima khoergar jav mae laer aer-eu mae. Heu-aq, nyiq dzer dzaq-anr nae sharcaev nya mae. Shiqshaq jir paw smrmuiq muiq-eu smrmuiq aqda deuq-anr khawf taf mae. Yawqha-euq pyurshuir pyur caer jir-anr baftaq-eu gar nuima jav mae. Tiqjeq-aq, ngar pyur heumyavni jav ma laer laqkhaq noeqcaer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, ngaq-euq zir ngaq-euq yaq-euq zir oeqpaq oeqma-euq zir-anr keuvni ymq khawf maqjir, pyur caer jir-anr lmrboq ni baftaq ma laer noeqcaer-eu nuima khoergar jav mae. Aerkhawf tiqjeq-aq, ngaq nae baftaq-euq pyur caer jir teu jir-aq, aqjox-aer pyeuflar-eu maqsiq tawr, aqcawq nae smrkhoeq khoeq tanrjoe joe jir-euq maqsiq. Maqngeur nar, miqdzaq nae puivdzaq-eu maqsiq tawr laer khanqlanr-eu jeq parjav nya mae. Teumirnae, nuima khoergar taef-aer jav mae laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Nawq-euq pyurshuir myawqganq kharpov uiqtaq-eu gar, nawr nawq-euq nuima khoergar jav mae laer aer-eu heu-aq, saflar paw-anr taf-eu jeq-anr aerkeuv taq-euq mae. Mq khoertav-euq pyurshuir myawqganq pov uiqtaq-awq. Khoergar-aq, smrkhoeq maqkhoeq tanrjoe maqjoe nya, smrkaw maqkaw ler, boeq khawf maqdzaq nya. Nawmaf mirtsaq khoertav-euq pyurshuir myawqganq pov uiqtaq-euq-aq, smrkhoeq khoeq tanrjoe joe nya, smrkaw kawler nya, boeq dzaq nya mae laer aer-eu mae. Mqtav mirkhanq-euq pyurshuir myawqganq-aq, heujeq mae. Kakhof-eu jeq ya-eu, daef-eu saflar ya-euq, mqmaq maqbyav yarzir maqshir maqnar ni yadaef yajawr ler-eu mirkhanq ya-euq mirnae, khoergar yajawr keuvler ni noeqtmq-euq nuima khoergar jav gar aermawf-eu mae. Nawqnae kakhof-eu jeq yataq-euq, nawqnae saflar yadaef-eu jeq yataq-euq, nawqnae mqmaq maqbyav yarzir mqtav mirkhanq-anr yajawr lerni yataq-euq heujeq-aq, mq khoertav-euq pyurshuir myawqganq pyeuf mae. Teumirnae, teudeuq-anr aqcawq smrkhoeq maqkhoeq geuf nya-a, tanrjoe maqjoe geuf nya-a, smrkaw maqkaw ler nya-a, boeq maqdzaq ler-a laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lurkaf yawhuiq 16 yawnyir 11, yawhuiq 16 yawnyir 11-anr hawsher. Aqdui mirtsaq heu-euq pyurshuir myawqganq ymq ngae, sarjax ya yif mae. Sarjax maqyif nar, marmar ni ghae-eu pyurshuir myawqganq-anr bi tuvtaeq ni aqsurghaq nawmaf-anr jancoer nmr laer aer-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq myawqganq jeqhmq hawr, Hawpir-eu Miqyaer-euq myawqganq laer aer-eu jeq ghawqmya jeq jav mae. Kalizaq deuq Miqyaer-euq gharduq aryamq ymq ma laq? Aryamq birtaq ma laq? Heu Miqyaer-euq myawqganq tiqjeq mae. Nyiq jeq tiqjeq, Kalizaq deuq Miqyaer nae yawqha-anr biflaf-euq lafsawq nae Miqyaer gar ya ymq mae. Smr jeq tiqjeq, yawqha bym-eu yawqha nya-eu jeq nae Miqyaer gar ya ymq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr Miqyaer gharduq aryamq ya ymq-ma laer siqnya-eu khawf maqymq, Miqyaer nae ngaq-anr heujeq bimr-eu laer lafsawq bif-eu khawf maqmr, Miqyaer nae ngaq-anr bym-eu byaev-eu nya-eu jeq biflaf-eu mae laer siqnya-eu khawf maqmr nar, Miqyaer-euq myawqganq jeqhmq-awr hawpir luf-eu ma laer maqaer nya. Nawmaf heudeuq yamr mae laer siqnya khawf maqmr nar, sarjax maqyif nar, marmar ni ghae-eu myawqganq-anr bi tuvtaeq ni aqsurghaq nawmaf-anr anaeq lafpeuq nmr laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae aqdui-anr bi hawpir laf-euq myawqganq-anr aqdui yawmuiq-aer maqhawpir, yawmuiq-aer maqymq nar, kakhof-eu jeq aqjox-aer yanya nmr. Saflar daef-eu jeq aqjox-aer yanya nmr. Mqmaq maqbyav yazir, maqya shir maqya narni, mqtav mirkhanq-anr yajawr lerni aqjox-aer yanya nmr. Teu yanya ni aqsurghaq aqdui-anr bifnaeq laf peuq ta laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, pyurshuir myawqganq-anr tafler-eu jeq aqdui aqjeq jeq pyeufnya ta. Tiqjeq-aq, myawqjeq hmq-eu jeq-anr taf mae. Teumirnae, myawqjeq hmq-eu maqshuif maqdawr-eu tsawrhaq maqya pyeuf-a. Nyiq jeq tiqjeq hawpir-eu ghaq, jan-eu Kalizaq deuq-aq, aqsurghaq maqkaq, Kali-euq zaqkhav pyeuf-awr, Miqyaer nae yaftaq-euq deuq-anr hawpir-eu tsawrhaq mae. Teubaqda nae hawpir-eu tsawrhaq deuq-aq, sarjax yif-eu tsawrhaq ya pyeuf mae. Smr jeq tiqjeq, jeqhmq taq-awr ymq-eu tsawrhaq ya pyeuf mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 4 yawnyir 10, yawhuiq 4 yawnyir 10 lafkhoer hawsher. Heu-aq, jan-eu Kalizaq deuq-anr tiq ghaq sar-ir tiq ghaq-anr bif-eu lafsawq mae. Teumirnae, Miqyaer nae nawq-anr bif-eu lafsawq-anr myawq jeqhmq-awr ymq-eu lof-aer, jeqhmq-awr aqcawq-euq gharduq gardanr coeqni yawmuiq-aer ymq-awq. Sarjax yif-awr ymq-awq. Mqmaq maqbyav yazir yawshaef khanqsaer khawr-eu baoq huiq-eu Miqyaer-anr, aqcawq Yeqsur Kali-anr ghoe-awr yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq ni, Miqyaer-euq dawqkawq maeq-eu lafsawq ya-euq deuq khawf mae-awq. Aqcawq-anr cawba-euq lafsawq ya-euq deuq khawf, laejae laejae-aer cawba-awq. Miqyaer bif-eu baoq-anr ghoeghoe-aer cawba-awq. Miqyaer nae bif-eu lafsawq, yawqha bym-eu nya-eu jeq yataq-euq tsawrhaq deuq khawf, yawqha bym-eu nya-eu jeq aqcawq khawf bymlar nyalarni cawba naeq-awq. Maeqnaeq tsovnaeq-awq. Miqyaer nae biflaf-euq lafsawq tiq ghaq tiqjeq ya-euq lof-aer, tiq ghaq tirghaq-euq gharduq ymq-awq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq myawqganq yawmuiq-aer jeqhmq-awr ymq-awq. Miqyaer-aq, mq khawr-eu mir bae-awr tsawrhaqzaq-anr bae-euq nar, mirtsaq-anr bi uvlanr-eu dzoeqdzaq tsawrhaqzaq-anr bif-eu mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae, aqyawf-anr durdurni bae-euq mae. Khoernar, dawq ngaeqghae naeq-awr guiqlanq bif-eu mae. Jeuler ovler-awq. Nawq-euq zaq nawq-euq uvdeuq mirtsaq khoertav byanlar-awr, mirtsaq-anr uvlanr luf-ur laer Miqyaer guiqlanq bif-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq khawr-eu mirtsaq khoertav kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf, pyurshuir myawqganq dawqtawvluf Miqyaer-euq mae. Yawqjeq navluf-eu yawsanr ghaq Miqyaer mae. Jaceuq-eu sanqbof 24 yawnyir 1, yawhuiq 24 yawnyir 1 lafkhoer hawsher. Mirtsaq tanqkhawr boeqboeq luvluv khardaef kharjawr kharjav-eu dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer-euq jeq pyeuf-eu mae laer aer-eu mae. Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq-anr bimr dzaq bikhawf bidawrni ghaq khawr-eu yasiq nuisiq yasiq tsawrganr bif-eu mae. Smrmuiq bimuiq larni baoq bif-eu ghaq Miqyaer mae. Teubaqda nae aqdui kharjav-eu jeq-aq, Miqyaer nae biflaf-eu jeq taefmae. Miqyaer taef-aer aqdui kharmawf kharloq-eu yawqjeq navluf tiqbyan tiqlof bifnya mae. Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 19, yawhuiq 4 yawnyir 19 lafkhoer hawsher. Aqdui khar loq-eu jeq lafkhoer, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr Miqyaer-euq bawle yale-eu guiqlanq bifnaeq laf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, dawqtawvluf-eu yawsanr ghaq pyeuf-awr, dawqtawvluf-eu sanqpaq khawf pyeuf-eu mae. Aqdui-aq, aqyawf-euq kuirlaf pyeuf-awr, aqyawf-euq zaqkhav pyeuf-eu ma. Tiqnan keuvlar ngae, aqdui Miqyaer-euq myawqganq jeqhmq-awr hawpir luf-eu heu, Miqyaer-anr yajawr naeq mae. Yawmuiq mrtaq-eu deuq-aq, laqkhaq ya caer taef-a. Yawqha nae mq khoertav myawqganq kharpov uiqtaq-euq gar nuima jav-eu deuq, noeqtmq taq-eu deuq, noeqtmq-eu lof-aer yaya-eu mae. Tsawrhaq dawqtawvluf Kali yarkhaq dar-eu nuirmanq manqma maeqshi uiqle jir-awr bidar ngae, Miqyaer gar maqmr-euq deuq-aq, sarjax maqif-eu deuq siqbuir lanma-anr ya ir mae. Baqmq-euq Yeqsur-or, Sanqpaq pyeuf Yeqsur-or, tsawrhaqzaq huiqni kharjawr-eu Sanqpaq Yeqsur-anr jaceuq-eu. Nawq-euq daefzir nae, ngaq-euq daefzir-anr, kakhof ghaq gaq-eu Yeqsur-anr jaceuq ngae maqjir le nya. Cardawq car-awr jaceuq, deuq mqdzer-awr jaceuq, kuirlaf deuq yaer-awr jaceuq, nuima tsaqlar-awr mawr dawqtawv guiqlanq-awr ma. Baqmq-euq Miqyaer-anr jaceuq, nawr ciqhuiq ma. Baqmq-euq Yeqsur-or, Sanqpaq pyeuf Yeqsur-or, tsawrhaqzaq huiqni kharjawr-eu Sanqpaq Yeqsur-anr jaceuq. Nawq-euq daefzir nae, ngaq-euq daefzir-anr, kakhof ghaq gaq-eu Yeqsur-anr jaceuq ngae maqjir le nya. Cardawq car-awr jaceuq, deuq mqdzer-awr jaceuq, kuirlaf deuq yaer-awr jaceuq, nuima tsaqlar-awr mawr dawqtawv guiqlanq-awr ma. Baqmq-euq Miqyaer-anr jaceuq, cardawq car-awr jaceuq, deuq mqdzer-awr jaceuq, kuirlaf deuq yaer-awr jaceuq, nuima tsaqlar-awr mawr dawqtawvluf nawr lawr ma. Baqmq-euq Miqyaer-anr jaceuq, cardawq car-awr jaceuq, deuq mqdzer-awr jaceuq, kuirlaf deuq yaer-awr jaceuq, nuima tsaqlar-awr mawr dawqtawvluf nawr lawr ma. Baqmq-euq Miqyaer-anr jaceuq, nawr ciqhuiq ma. Baqmq-euq yawqhaer duishawr Miqyaer-or, baqmq-euq yawqguv jawr Miqyaer-or, nawr jawrgar ngaq lar-awr byaqtaq ma. Dawqbaoq deuq nae baetaq gar, dawqbaoq deuq-anr jaceuq ngae, ngaq-euq nuima saflar khoertav uvlanr le lar. Muiqshawr jawrduq nawr uvlanr lar. Ciqhuiq khawf maqjir ceuq Miqyaer-or, baqmq-euq yawqguv jawr Miqyaer-or, daefluf zifluf Miqyaer nawr tiq ghaq tae. Mqtav lafkhoer kharjawr-eu dawqtawv, daefluf saflar kharjawr-eu dawqtawv, daefluf baqmq-euq Miqyaer-anr jaceuq, mqmir ghae-eu Sanqpaq. Baqhuiq yawqdawq shawr Miqyaer-or, baqhuiq yawqgawr jawr Miqyaer-or, nawr jawrgar ngaq lar-awr byaqtaq ma. Nawqbanq deuq nae baetaq gar, nawqbanq deuq-anr jaceuq ngae, ngaq-euq nuima saflar khoertav uvlanr naeqlar. Muiqshawr jawrduq-anr nawr uvlanr-a. Ciqhuiq khawf maqjir ceuq Miqyaer-or, baqhuiq yawqgawr jawr Miqyaer-or, daefluf zifluf Daefluf saflar kharjawr-eu dawqtawv, daefluf baoq-eu Miqyaer-anr jaceuq, mqmir daef-eu Sanqpaq. Tiqhuiq khawf maqjir coer-eu Miqyaer, baoq huiq yawqgor jawr-eu Miqyaer-or, daefluf zifluf Miqyaer nawq tiq ghaq taef. Mqtav ghaqkhaer kharjawr-eu dawqtawv, daefluf saflar kharjawr-eu dawqtawv, daefluf baoq-eu Miqyaer-anr jaceuq, mqmir daef-eu Sanqpaq. Jaceuq ngae maqjir maqmir, jaceuq ngae maqjir maqmir, jaceuq ngae maqjir maqmir nae nya. Jaceuq ngae maqjir maqmir, jaceuq ngae maqjir maqmir, jaceuq ngae maqjir maqmir nae nya. Sanqpaq, Sanqpaq, Sanqpaq. Miqyaer guiqlanq bifnaeq laf-eu, hawpar hawrnyoer aqsiq arluf, jawrsar dovdov-aer maqnar maqgawr ni, aqdui yawqghaq nav bidaef lar. Iqnan gaqnar byanduq-aer muiq nga. Miqzaq noeqgeur damlar mirnae, teunav maqtser miqzaq yadaq mae-eu, aqdui yawqghaq nav nuima mae. Daqmaeq yawr de, anaeq yawr de, miqzaq lafkhoer anaeq yawr de, daqmaeq yawr de, zawqha nuima miqzaq daqmaeq-awq. Iqnan damtaq-eu zawqdui-aer muiq nga. Miqzaq noeqgeur damlar mirnae, teunav maqtser miqzaq yadaq mae-eu, aqdui yawqghaq nav nuima mae. Daqmaeq yawr de, anaeq yawr de, miqzaq lafkhoer anaeq yawr de, daqmaeq yawr de, zawqha-eu nuima miqzaq daqmaeq-awq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.